Mina olen Katri Kraavu ja täna koos Konstantiniga tutvustame teile äsja läbi viidud ärianalüüsi tulemused ja peamised järeldused. Teemaks on sündmusteenuse lähedase surma personaliseerimine. Ja siin on meie tänase esitluse päevakord. Esitluse kestus on 1 tund, et selle jooksul plaanime anda teile lühikese ülevaate projekti korraldusest ja enamasti keskendume järeldustele ja soovitustele. Ning lõpus peaks jääma ka aega küsimuste ja vastuste jaoks. Juhul, kui teil tekib jooksvalt küsimusi, palun tõstke käsi ja üritame siis küsimusele kohe vastata või hiljem. Ja siis projektist natuke. Ärianalüüsi viis läbi tarkvaraarendusettevõtte Krapu Grupp, selle kestus oli circa 3 kuud ja oleme juba analüüsi tulemite üleandmise etapis, et nädala pärast peaks valmima lõplik väljund ja tellijale oleme üle antud dokumenteeritud analüüs. Ja siis analüüsi eesmärgiks oli kaardistada lahendusväljendid olemasoleva infoteenuse, mille nimetus on lähedase surm personaliseerimiseks. Antud analüüsi tellis Eesti Linnade ja Valdade Liit, kes esindab siis Eesti Vabariigi kohalikke omavalitsusi, valdasid, linnasid ja siis Riigi Infosüsteemi Amet, kes on projekti tehniline teenuse omanik. Ja eesmärgiks on siis, oli luua visioon, kuidas me saaksime lähedase surma teenust muuta sujuvamaks ja siis kõigi kaasnevaid protsesse ja samuti valmistada ette klikitav prototüüp ja rakendamise kava, et seda erianalüüsi saaks kasutada hilisemate muudatuste elluviimiseks ja siis need muudatusteks on siis muudatused puudutavad eelkõige protsesse, õigusakte ja siis infosüsteemide tarkvaraarendusi. Tööd rahastati Euroopa Liidu vahenditest. Kuidas toimus analüüs, et sai läbi viidud üle 10 intervjuu, rohkem kui 10 erineva osapoolega, kuna projekt ja teenus tegelikult kaasab väga palju osapooli. Nendeks on siis Siseministeeriumi ja Sotsiaalministeeriumi ja selle allasutuste esindajaid, tervishoiuteenuste esindajad, haiglaid, perearste, muidugi ka kohalikke omavalitsusi, nagu teate, Eestis on 79 kohalikku omavalitsust, kõigiga ei jõudnud suhelda, aga siis valimis olid Võru, Viimsi vald ja Tallinna linn, nende esindajad. Samuti oleme suhelnud Spoku tarkvaraarendajaga, et Spoku on siis kohalike omavalitsuste keegi midagi kommenteerib. Palun siis, kes unustas mikrofoni mute'i peale pange. Spoku on siis kohalike omavalitsuste menetlusinfosüsteem. Samuti palusime ka õiguslikku hinnangut Andmekaitse Inspektsioonilt, et õigusaktidest räägime täna natuke hiljem. Siis metoodika, et näete siin ekraani. Oleme viinud läbi ka alternatiivide analüüsi, prototüübi plaanime näidata täna. Ja siis said modelleeritud süsteemid ja protsessid.
Et ma rohkem siis taustale ei keskenduks ja annaksin sõna Konstantin Tšepelevitšile, eriarhitektile, vanemanalüütikule, kes tutvustab tulemused. Tere kõigile ja alustame siis probleemidest, mida me proovisime siin lahendada. Et kõige suuremad protsessid olid infovahetuses ja infokanaleid oli liiga palju, et perearstid, muud arstid, kiirabi, kohalikud omavalitsused ja kõikidel on mingil määral erinev info ja kõik jagasid sellist infot, mis neil paraku oli kättesaadav, et kes mida pani kokku, seda nad jagasid. Siis taotlemise protsess on selline, et peab teadma, kuhu pöörama enne, kui sa pöörad. Ja veel surmateenus oli paberkandjal ja seda tuli kätte saada ja esmalt oli eeldus, et see paberkandjal surmateenus on tegelikult protsessis vajalik. Tuli välja, et mitte päris, aga veel probleemid olid, et inimesed ei tea üldse, et saab sellist toetust ja paljud inimesed pööravad valesse KOV-i taotluse esitamiseks. Üle poole kohalike omavalitsusi tunnistasid, et nende poole pööravad inimesed, kes pidid taotlema kuskilt mujalt. Ja, no protsessi digitaliseerimine on enam-vähem okei, aga igal KOV-il on oma taotlus. Nad on sarnased, aga ikkagi see ei ole ühtlustatud ja mõned KOV-id ei kasuta digitaalseid protsesse. Vahepeal tuli küsimus, et milline on õige kohva. Õige kohva on surnud isiku elukoha järgne kohv on see, kes maksab välja matuse toetuse. Aga kuna see küsimus on praegu tekkinud, et see jällegi viitab sellele, et väga paljud inimesed ei ole teadlikud, et matuse toetus on üldse olemas. Et enamus kohalikke omavalitsusi, valdav enamus, kui mitte kõik pakuvad seda. Aga kuhu pöörduda, mida teha, kelle poole, milliseid dokumente on vaja esitada, selline info on ja ülevaade inimestel puudub ja puudub ka keskne koht, kus kaudu võiks selle info üles leida. Jah, tegelikult jah, õige vastus on kus lahkunud inimene oli rahvastikuregistri järgi sisse kirjutatud või selle puudumisel taotleja rahvastikuregistri elupunkt. Aga need on mingi 0,1% või veelgi vähem. Eriolukordade hulka kuulub näiteks selline case, kui inimene oli välismaal surnud, et ka sellistel juhtudel on võimalik matuse toetust taotleda, aga kuna selliseid olukordi on alla 1% orienteeruvalt, siis nendele väga ei keskendu. Eesmärk on lahendada ja Eestis elanud inimeste. Ja siis meil oli 2 põhieesmärki. Üks oli surmateendi digitaliseerimine, analüüsida, kuidas see aitab siis protsessis ja siis matuse toetuse taotlemise protsessi ühtlustamine, ühte kohta viimine. Ja projekti käigus selgus päris kiiresti, et eesmärgid on tegelikult vastupidi, et matuse toetuse taotlemise protsessi ühtlustamine on suurema prioriteediga ja
tõend tegelikult selles protsessis eriti ei osale, aga on oluline osa koormuse vähendamisel, ütleme nii, terve protsessi koormuse vähendamisel. Ja siis tekkis visioon, et lähedased saavad kiiresti ja ühest kohast taotleda matusetoetust ja selleks valisime Eesti keskkonda, sest tegelikult see on kõige sobivam keskne koht, sest infoteenus on juba olemas. Ja lisaks sellele peab olema võimalus jälgida, et mis seisus taotlus on ja kas toetus on juba välja makstud või mitte. Ja selleks on vaja luua igasugused liidesed ja andmevahetused süsteemide vahel. Ja selleks, et üldse sellega alustada, on vaja leida või luua õiguslikku alust. Ja nüüd, mis sammud tuleb ette võtta? Esimene samm on, kuidas üldse inimesed saavad teada, et midagi uus on olemas ja loodud. Et on vaja asjakohastada kogu info, mis on saadaval ja luua uued infomaterjalid, kas väljatrükiks või siis mingid juhendid TTO töötajatele, KOV-idele, kes matusebüroo töötajatele ka. TTO-d on siis tervishoiuteenuste osutajad. Jah, perearstid ja patoloogid ja nendega seotud siis, kas või registratuuri töötajad. Ja siis kanaliteks, info levitamise kanaliteks on siis kiirabi, arstid, matusebürood ja kohalikud omavalitsused, võib-olla PPA, sest tihti teavitab politsei juhtumitest, et need on peamised kanalid. Siis teine samm on surmateendi digitaliseerimine. Miks see vähendab koormust, siis perearstide koormust enamasti ja siis võtab seda jooksmise kohustuse lähedasest, et ta ei pea enam minema perearsti juurde, siis matusebüroole, siis veel kuhugi selle paberiga. Ja kui see paber kaob kuhugi, siis on jälle probleem. Ja siis, kuidas me teeme taotlemist sujuvamaks? Esimene on selline suunamissüsteem, kust inimene saab õige menetlussüsteemi juurde, kust ta saab nagu kogu infot, esialgset infot, et mida üldse saab teha, kus saab teha ja kust inimene on suunatud õigesse kohta, kas paberprotsessi juurde või elektroonilise protsessi juurde. Ja selleks me valisime Eesti, nagu ma mainisin, aga siin on vaja teha liidestust KOV-ide infosüsteemidega selleks, et taotlust esitada. Esitamine toimub ikkagi KOV menetlussüsteemis või taotlemissüsteemis ja siis taotluse seisu oleku jälgida. Ja selleks, et protsess oleks sujuv ja kogu info oleks ühes kohas, on vaja veel liidestusi KOV-SSO-ga. See parandab kasutajakogemust, siis Stariga, kus on väljamakseandmed, RR või SPR, see on küsimärgiga hetkel, kust saab üldse infot lahkunud sugulaste kohta.
Ja siis viimane osa selles protsessis on matusetoetuse menetlemise protsesside ühtlustamine. Me ei paku, et kõik KOV-id menetlevad samamoodi, aga seal on väga olulised punktid, et esiteks esitamine võiks olla sarnane või sama taotluse esitamine ja siis selle taotluse kontroll oleks need standardliidesed oleksid paigas KOV-il. Sõltumata sellest, kas nad kasutavad Spokut, oma süsteemi või mingit muud süsteemi. Et jah, nendest mõistetest me veel räägime, et mida me nende liidestuste all mõtleme ja mis on hetkel puudu ja mis on need täiendavad andmevahetuskanalid ja andmekoosseisud, mida tuleb vahetama hakata, et nendest räägime järgmistel slaididel. Aga jah, KFSSO on see võimaldab kasutajat suunata süsteemide vahel selliselt, et ta ei pea igas süsteemis uuesti sisse logema. STAR on sotsiaaltoetus. Süsteem, mis hoiab siis andmeid välja makstud toetuste kohta. RR on rahvastikuregister ja SPR on surmapõhjuste register, kus registreeritakse surmapõhjuseid ilma selleta ei saa inimest matta. Registreeritud surmapõhjus on alus selleks, et inimene üldse saaks hakata matusetoetust taotlema. Okei, ja nüüd protsess. Et kõik algab Eesti keskkonnast. Sinna me näitame hiljem prototüübis, mõned sammud siit. Kasutaja logib siis Eesti keskkonnas, annab vajalikud nõusolekut selleks, et tema andmeid töötletakse. Siis ta kohe näeb oma surnud lähedaste nimikirja. Siin on vaja vajalikud päringud siis kas rahvastikuregistri või surmapõhjuste registri või mõlemasse, et kontrollida sugulasseoseid, nõusolekud ja surmafakti ja surmapõhjust, kui on vaja. Ja siis sellest Eesti.ee paneb kokku nimikirja. Siis rahvastikuregistrist veel tuleb viimase aadressi andmed kohaliku omavalitsuse täpsusega. Selle alusel siis kasutades andmeid, kui pikalt saab taotlust esitada, siis me näitame seda nimikirja ja lisaks sellele näitame taotlemise võimalusi. Et kas elektrooniline koha peal e-postiga, mis kohalikul omavalitsusel on olemas. Ja lisaks võib teha päringu, sest tihti matusetoetust taotlevad näiteks naabrid või elukaaslased, kes ei ole registreeritud elukaaslased, siis saab isikukoodi või nime ja sünnikuupäeva alusel otsida ja kui tuleb ainult üks vastus, siis saab ka taotlust esitada vastavalt. Ja siis taotlemine ei ole Eesti keskkonnas, me suuname ikkagi kohaliku omavalitsuse keskkonnale või siis paberprotsessi juurde. Näitame seda prototüübil. Ja taotlus esitatakse siis KOV-süsteemil, nii nagu see on praegu toimub. Ainuke lisa võib olla, et kui on tehniliselt võimalik mingeid andmeid nagu edasi anda ja eeltäita, siis proovime kasutada selliseid võimalusi, aga see ei ole tingimata vajalik. Ja siis
iga isiku kohta me näitame veel lisaks, kui taotlus on esitatud ja meil on võimalus elektrooniliselt kontrollida, siis näitame olekut ja siis näitame väljamakse olekut STAR andmete alusel. Kas toetus on välja makstud või mitte. Ja siis ma lisan veel, et tegu on visiooniga, mis tähendab, et hetkel meil ei ole ei õiguslikku alust ega vajalikke tarkvaraarendusi realiseeritud, et see protsess saaks selliselt toimida. Ja see on tegelikult järgmiste etappide skoop ja ülesanne, et viia ellu vajalik tarkvaraarendus, siis muuta seadusi, et kõik toimiks vastavalt visioonile ja kuna osapooli on palju, et ettepanek on siis hakata järk-järgult neid muudatusi teostama, sest on juba näha, et palju seadusi, õigusakte, süsteeme tuleks muuta, aga projekt on siis võimalik soovi korral jaotada mitmeks osaks, näiteks alustada pilootprojektist ja kõige kriitilisematest arendustest ja siis järk-järgult lisada neid funktsionaalsusi, mis ei ole kriitilised, aga tähtsad kasutaja mugavuse vaatest. Jah, ja kõige olulisem koht meie arvates on ikkagi see viimasel ajal lahkunud isikute nimikiri ja selle kuvamine, sest see, kuna andmed on riigil olemas, meie arvates see võib olla nagu kõige mugavam viis, et ma ei pea otsima mingit isikukoodi või lahkunud isikukoodi, see ei ole alati käepäras. Ja siis nimi ja sünnikuupäev, see ei ole kõige täpsem viis otsimiseks. Ja selleks on vaja rahvastikuregistri ja või surmapõhjuste registri andmeid kasutada. Ja siis KOV-SSO, see on kasutajamugavus ja KOV-infosüsteemid on vaja täiendada kindlasti esimesel faasil selleks, et saab suunata kasutajad otse õige taotluse juurde. Kui see ei ole veel tehtud, siis tuleb teha, kui see on juba võimalik, siis tore. Ja siis teine etapp, võib-olla isegi esimene etapp. Taotluse staatus ma pigem kaalun, et see võiks olla esimene etapp, sest kui on vähegi võimalik, ma tahan näha, et kas taotlus on juba esitatud või mitte ja kus kohal menetlus praegu asub. Ja väljamakse fakt STAR-ist, see võib olla teine etapp. Ja nõusoleku teenus, see tegelikult lihtsustab naabrite elukaaslaste elu, kui on võimalik nõusolekut anda eluajal, et peale surma saaks neid nõusolekuid kasutada ja kuvada neid isikuid ka nimekirjas. Et mis puudutab STAR-i, ma ei tea, kas STAR-i toote omanik keegi esindajatest on täna kohal või mitte, Aika või tean ei ole kindel. Ja täitsa olen olemas. Aika Kaupver, Sotsiaalkindlustusamet. Tere Aika, aga nii oleme suhelnud ja oleme aru saanud, et suure tõenäosusega on STAR omalt poolt valmis täiendusi tegema, et hakata neid andmeid väljastama.
Ja nii palju saan öelda ja, et KOV-ide erinevate iseteenindussüsteemidega, mille kaudu täna taotlusi vastu võetakse, et nendega liidestus on tõesti juba selle aasta tööplaanis. See, mis nüüd puudutab ka sellise nii-öelda menetlusprotsessi staatuse väljaandmist või siis nii-öelda selle väljamakse või tähendab väljamakse info edastamist riigiportaali, et need on kindlasti täiendavad tööd, mille kohta ma praegu päris konkreetset nii-öelda ajaraami veel öelda ei oska, aga jah, see, et nii-öelda esimene samm teha KOV-ide erinevate iseteenindussüsteemidega liidestus, et need on tõesti juba selles aastas. Jah, tore. Ja, et see protsess eeldab, et mugavuse jaoks on vaja kahte asja, et üks, et KOV-i menetlussüsteem saab edastada otsuse andmeid STAR-i ja teine, et STAR väljastab Eesti jaoks konkreetse isiku matusetoetuse väljamaksmise fakti ja ei tasemel. Et välja makstud või mitte. Jah, et tore, et esimene osa on juba planeeritud. Jah, et nüüd need nõuded, mis tuleb täita, et selline teenus oleks mugav. Et meil peab olema KOV-SSO ja RR kindlasti siis on kasutaja mugav ja meil on andmed olemas. Tegelikult ja RR või SPR alati. Ja STAR oleks hea, et teada saada, mis tulemus on ja siis kokku see andmevahetus on kahesuunaline, vähemalt KOV-SSO kaudu ja STAR-iga. Et andmeid edastatakse sinna ja tagasi. Taotluse esitamise kontroll, see on juba KOV-ID süsteem. Ja käsitlesime KOV-ID lahendusena SPOKU süsteemi, sest juba 2/3 KOV-idest seda kasutab ja kui me teeme head ühtlast protsessi, siis võib-olla ülejäänud ka võtavad seda kasutusele. Eri juhtumid natuke hiljem. Ja siis see SPOKU meie arvates võib olla nii taotluse esitamise kui ka menetlemise süsteem, see on täiesti võimeline. Jälle selle DHS-i kohta rohkem natuke hiljem. Ja siis loodame, et see protsess, mis luuakse SPOKUs, on automaatselt kättesaadav kõikidele KOV-idele, kes soovib liita või juba kasutab. Et see on SPOKU eelis. Me oleme siin erinevaid variante analüüsinud, et oleks alternatiivina oleks võimalik luua näiteks teoorias täiesti uus infosüsteem, menetlemissüsteem, aga teadaolevalt kasutavad juba täna paljud kohalikud omavalitsused SPOKUt just matusetoetuse taotluste menetlemiseks, ehk siis esimene samm on juba tehtud. Ja mõte oli, et juhul kui riik on valmis rahastama neid arendusi SPOKU infosüsteemis, ehk siis need tehakse riigi kulul, siis see võiks olla tingimus, et need arendused on siis kasutusele võetavad ka teistes kohalikes omavalitsustes, mis on ise huvitatud. SPOKU ei ole ainuke süsteem, et mida hakkab tegema näiteks Tallinna linn, kellel on olemas oma infosüsteem, et see on siis järgmise slaidi teema. Jah, et mis ei muutu, et mis muutub Eesti keskne selline suunamissüsteem, SPOKU
soovitatav selline väikeste KOV-ide süsteem, aga mis ei muutu. Menetlusinfosüsteemid on ikkagi KOV-ide süsteemid. Kas Spoku või DHS-id, seda me ei muuda, kui KOV-id ei soovi Spoku kasutada menetlussüsteemina, siis nii jääbki. Et kindlasti me seda ei soovi asendada ja kindlasti Eesti ei ole taotluse esitamise süsteemiks. Pigem ainult teave jagamise ja suunamise süsteem. Siis KOV-id, kellel on juba mingi muu süsteem, ei ole Spoku, näiteks Tallinn. Mingit väljavahetamist kindlasti ei ole nagu ette nähtud. Pigem siin on vaja täiendavad liidesed esitamise, kui on vaja nagu mingi täiendav liides ja taotluse oleku kontrolli jaoks. See taotluse oleku kontrolli liides võiks olla nagu selline standardliides, mis on Spokus ja teistes süsteemides sama. See on vajalik, et süsteem, see protsess tervikuna toimiks korrektselt. Siis DHS-id, need ei asendata, kui on vaja, kui kohalikud omavalitsused kasutavad juba mingit DHS-i, siis jääb paika. Meie teada Spoku oskab edastada andmeid Deltasse, VD-sse ja Amforasse ja Amforast isegi tagasi võtta andmeid, et see jääb, et kui on vaja dokumente edastada DHS-i, siis edastame DHS-i. Et see ei muutu. Ja need tingimused, korrad, me neid ei muuda. Peale arvatud, kui see on väga nagu sellest skeemist väljas, aga see on selline üldine protsesside ühtlustamine, mis ei ole ilmtingimata seotud edasiarendustega. Et me ei eelda, et kohalikud omavalitsused hakkavad oma menetluskorrasid meie arenduse pärast muutma. Ja väljamaksmise andmed jäävad STAR-i, lihtsalt oleks hea, kui STAR väljastab seda väljamaksmise fakti Eesti jaoks. Lisan veel, et igal kohalikul omavalitsusel, linnal, vallal on olemas vabadus otsustada matusetoetuse väljamaksmise tingimuste üle. Et mitte kellelgi ei ole seda kohustust, pigem on tegu KOV-i vabatahtliku valikuga. Meie info kohaselt maksavad kõik või siis valdav enamus KOV-e välja matusetoetust, aga millistel tingimustel, mis dokumendid on selleks vajalikud, mis on summad ja nii edasi, et see on iga KOV-i otsustada ja nii peakski tulevikus jääma. Järgmisena sooviksime teile näidata prototüüpi, et kuidas võiks hakata teenus Eestis välja nägema. Üks hetk ma ei jaganud teist. Aga on suht vähe jäänud. Näitame kiiresti ja pärast jagame linki, et saate lähemalt tutvuda. Et juba hüppasime matusetoetuse sammu juurde. Siin on meil matusetoetus, kus peab sisse logima. Siin vahel võivad olla igasugused nõusolekud, mis on vaja anda, aga see matusetoetuse taotlemise isiksustatud vaade on selline, et saab otsida vabalt kas isikukoodi või nimi sünnikupäeva alusel ja kui on leidnud ainult üks tulemus, siis saab taotlust esitada ja siis see jääb siia nimekirja.
Siin kuvatakse kohe nimekiri isikutest, kes on viimasel ajal lahkunud. Viimasel ajal see sõltub sellest, et mis vallas või mis kohalikus omavalitsuses inimene elas ja kui pikalt saab seda esitada selles konkreetses omavalitsuses. Et mõnedel on 3 kuud, mõnedel on määramata. Et sõltuvalt sellest need kuvatakse siin. Kui saab taotlust esitada, kui meil on andmeid, et kuhu seda esitada, siis me suuname siia, kus on näha, et nagu kus, mis omavalitsus on vastutav selle eest. Ja siis on võimalik e-teenust kasutada, kui omavalitsusel on elektrooniline taotlus, siis e-postiga. Siin kuvame võimalust taotluse blanketi kohe alla laadida ja siis kohe peal, kui inimene tahab kohe peal esitada, siis jälle blankett on siin olemas ja kuhu pöörata, mis aadressil ja telefon, kõik täiendav info tuleb siia. Ja siin ka näitame konkreetse kohaliku omavalitsuse matuse toetuse info linki, kui omavalitsusel on mingi leht, mis tutvustab konkreetse selle omavalitsuse võimalusi. Kui taotlus on juba esitatud, siis selleks meil ongi vaja olekut jälgida. Kui on juba välja makstud, siis näitame, et on juba välja makstud. Ja siin korduv taotlusi, see on hetkel arutlemisel, kas üldse peab pakkuma korduv taotluse esitamist või mitte. Võib-olla mitte. Ja kui elukoht puudub, siis see on juba erijuhtum. Me soovitame seda esimesel etapil mitte lahendada, sest see on juba nagu täiendav loogika ja natuke suurem töö ja neid on mingi 0,1% selliseid. Okei, see katkenud on pigem selline näide. Ma isegi ei tea, kuidas seda võib saavutada päriselus, aga negatiivsed tulemid on samad. Seega näidatud, et ongi kõik, et saab esitada taotlust siit ja kui on esitatud, siis saab vaadata. Kui on vaatamisvõimalus jälle olemas. Ja siis sama info on olemas ka mobiilivaates, seda ei hakka praegu näitama, igaüks saab hiljem tutvuda. Läheme tagasi slaidide juurde ja siis. Kui vahepeal on tekkinud küsimusi, küsige palun. Aga kui ei ole, siis ma jätkan ja räägin natuke siis seadustest ja õiguslikust alusest. Et meil on olemas selline, teeme selles ettepaneku, et kuna osapooli, nagu ma mainisin, on päris palju ja
puudub sellise keskse fotoomaniku roll, siis me näeme vajadust sellise rolli sisse toomise järele, vähemalt selle projekti elluviimise perioodiks, et on vajalik mingi konkreetne asutus, mis hakkab siis kõiki omavalitsusi esindama ja koordineerima seda üleminekut, tegema koostööd, koordineerib ka muid arendusi, seadusemuudatusi ja siis on selline neutraalne osapool, kes siis aitab leida tasakaalu kohalike omavalitsuste ja riigi huvide vahel. Me näeme selle jaoks ideaalse kandidaadina valdade ja linnade liitu, aga see on tegelikult otsustamise koht, et kes hakkab esindama kõiki KOV-e ja kes hakkab olema projekti selline peamine sisuline tooteomanik, et tõenäoliselt tehnilise tooteomaniku roll jääb RIA-le, Riigi Infosüsteemi Ametile, kuna RIA juba praegu korraldab ja koordineerib Eesti sündmusteenuste ja personaliseeritud sündmusteenuste arendusi ja siis kogu seda tehnilist poolt ja rahastuse poolt. Võimalik, et hakkab olema 2 tooteomanikku, sisuline ja siis tehniline. Kindlasti on vajalik ka toetuste menetlemise protsessi ühtlustamine, mis muidugi ei tähenda, et me hakkame sekkuma KOV-ide protsessidesse, aga mõte on just selline, et on vaja panna paika menetlusreeglid, et mingi KOV-e olenemata sellest, mis infosüsteemi nad kasutavad menetlemiseks, et saaks neid süsteeme integreerida Eesti-ga ja kogu selle protsessiga. Ja nüüd siis selline peamine väljakutse seaduste vaatest on see, et nagu ütlesin, suhtlesime ka Andmekaitse Inspektsiooniga, ja praegu on siis kehtib riigis selline huvitav olukord, et ühest küljest on olemas seadus, surmapõhjuste tuvastamise seadus, SPTS, mille järgi haigla on kohustatud teavitama inimese omakseid surmast 72 tunni jooksul. Aga see kohustus laieneb ainult haiglale ja ainult siis esimese 72 tunni jooksul. Mis tähendab, et kui inimene soovib ise teada saada, näiteks kuskil vaadata, kas keegi mu sugulastest lähedastest on surnud viimase kuu jooksul, siis seaduste järgi sellist võimalust justkui ei ole. On olemas tehniline võimalus, saab teha päringuid sugulasseoste kohta, siis surma kohta, et kontrollida surmafakti, aga inimesel endal seda kontrollimise võimalust ei ole olemas, ainult haigla võib teatada, mis ei tundu loogiline olevat. Andmekaitse Inspektsiooni soovitus on seda seaduslikku alust täpsustada, et oleks üheselt mõistetav, et inimene saab seda infot vaadata riiklikus infosüsteemis, näiteks Eesti-s. Et ma tahan siinkohal täpsustada, et eesmärk ei ole lähedasi teavitada, et tegu on väga tundliku teemaga, et see ei ole pigem okei, kui inimene hakkab SMS-i või e-kirja teel saama infot, et keegi on lähedastest on surnud. See ei ole pigem eesmärk ja visiooni järgi ei ole vajalik. Mõte on, et inimene peab saama logida sisse Eesti-sse, minna personaliseeritud sündmusteenus lähedase kaotusvaatesse ja näha sealt surnud siis sugulaste kohta infot. Ja see info peab tõenäoliselt olema piiratud mingi kindla perioodiga, näiteks viimased 6 kuud. Ja juhul, kui
tegu ei ole siis otsese sugulasega või seadusliku esindajaga. Väga levinud juhtum on registreerimata elukaaslane, kes võib praktikas korraldada matuseid, et siis tema puhul peab saama siis tuleb võimaldada otsing isikukoodi järgi näiteks või nime järgi. Ja siis pikemas perspektiivis soovitaksime kaaluda selle nõusoleku sisse toomist, et juhul, kui inimene on eluajal andnud nõusoleku teavitamiseks, siis sellesse summa korral sinna vaatesse peaks ilmuma selle isiku andmed ka lisaks sugulaste andmetele. Kindlasti vajab muutmist siis avaliku teabe seadus, mis juba tänapäeval siis reguleerib erinevate sündmusteenuste, sealhulgas personaliseeritud sündmusteenuste asjaolusid ja andmekoosseise ning tingimusi. Et nõusoleku andmise mehhanism, et kas seda hakkab reguleerima AVT-s või teine seadus, vajab lisaanalüüsi, et see on juba eraldi detailsema analüüsi küsimus. Ja ilmselt on vaja luua ka õigusraamistik toote omaniku rolli jaoks, et määruste, võib-olla töökorralduste, ametijuhendite tasemel. See on siis selline orienteeruv rakendamise kava, mis peab kindlasti täpsustuma peale kooskõlastamist erinevate osapooltega. Aga sellise integratiivse projekti plaanina väga ligikaudse plaanina saaks kasutada. Kas selle kohta on küsimusi? Kuna meil on jäänud 10 minutit, jätaks selle aja küsimuste jaoks neid tekkima. Jah, Kaimo siin Linnade Valdade Liidust, et aitäh selle ülevaate eest, et kahjuks ma ei tea koduse internetiga, siin on probleeme, ma kodukontoris praegu ma ei saa kaamera sisse panna, siis mul hangub see asi siin kõik ära. Et jah, et see plaan, eks ju, on ka hästi palju sõltub, saab teha nii-öelda nagu siin ka ilusti välja toodi, sellised mingid minimaalsed tegevused, aga et siis, eks ju, selleks ideaalvariandiks on siiski vaja siin muudatusi, täpsustusi seadusloomes, mis ei ole lihtne, et see just vist oli slaid või 2 tagasi, kus see selline 2026 lõppes väga selline ilusa vaatega, et see ilmselt selle realiseerimine on natukene hästi keeruline. Jah, just see, mis siin oli see ajakava, aga jah, just see lõplik juurutamine, et 2026 3. kvartal, et see oleks ilmselt liiga ilus pilt, sest on ka siin seisab see ideaalpilt natukene seadusloome taga, aga siin oli ka ilusti välja toodud, et mida saab kiiremini teha, mida saab aeglasemalt teha, et siin saab küll nagu edasi siiski sellega liikuda, on see ilmselt selline kokkuvõte, ma ütleksin. Et see ei olnud otseselt küsimus, aga see oli selline pigem kommentaar. Kõige väiksem variant, kõige lihtsam, mis võib-olla isegi ei nõua õigusliku aluse muutmist on, et isik alati otsib. Aga see ei ole kindlasti kasutaja mugav. Mitte kunagi.
Ma lisan veel, et oleme Siseministeeriumiga suhelnud ja Siseministeeriumil on plaanis töötada välja uus SPTS, surmapõhjuste tuvastamise seadus. Praeguse viimase info kohaselt see on plaanitud sellesse aastasse. Eelnõu väljatöötamisega alustati. Praegu on see protsess natuke, on veninas, pandi pausile seoses suuri muudatustega ministeeriumis, aga selle aasta plaanis on siis selle eelnõuga edasi liikuda. Meie nägemuse järgi, et see võiks nagu kasutada juhust ja seda, et õigusaktis seaduse kallal juba töötatakse ja tuua sisse siis digitaalse surmatõendi mõiste ja siis täpsustada teavitamise tingimuses, sest eelnõu on niikuinii väljatöötamisel. Ja kui algul oli mõte, et võib-olla hakkame siis paberkandjal surmatõendile lisama mingit suunavat infot, et kui inimesed ei tea, kuhu pöörduda, kuhu minna, kuidas taotleda, et võib-olla lisame sinna tähenduse ja infoteksti. Aga lõpuks me jõudsime järeldusele, et ega seda paberkandjal surmatõendit ei olegi väga vaja, kui info on elektrooniliselt kättesaadav ja näiteks levitatav infomaterjalide näol matusebüroodes, haiglates, perearstikeskustes, mis ei tähenda muidugi, et surmatõendist peab loobuma, et endiselt jäävad inimesed, kes ei soovi digiteenust kasutada, aga peab võimaldama lihtsalt alternatiivi ja sisuliselt surmapõhjuse registreerimise fakt ongi juba oma olemuselt surmatõend, digitaalne surmatõend, et muud ei olegi vaja. Ja siin vahepeal tuli ka kommentaar, et kas mõjuga analüüsisite ja finantsvaade. Et finantsvaade on valmimisel, peab saama valmis selle nädala lõpuks, et meil on hetkel veel puudu Spoku tarkvara arendaja sisend, et oleme praegu mahuhinnangute ootel, kui need on käes, siis me saame ka täpsema finantshinnangu välja pakkuda. Ma ei tea, mis mõjus siinkohal mõeldakse, kui õiguslikkus, siis on kindlasti vajalik täiendav õiguslik analüüs ja õigushinnad, see TPI ja andmekaitsealane hinnang, analüüs. Võib-olla me ei... Ja siin, vabandust veel kogemata ütlesin, et eelnõuga tegeleb Siseministeerium ja ikkagi muidugi Sotsiaalministeerium on surmapõhjuste registri vastutav töötleja ja tegeleb selle eelnõuga, et Siseministeerium, vabandust. Võib-olla me siin ei maininud, mis me soovitame teha surmatõendiga. Digitaalsed surmatõendid meie arvates võib teha nii rahvastikuregistri baasil, kus on juba lahkunud surnud isikute surmafakti otsing, kui ka SPR-i tasemel, kus on surmapõhjus iseenesest, aga seal minu teada ei ole avalikku osa. See ei ole, teeb seda mitte kõige sobilikumaks kandidaadiks ja siis kolmas variant on Eesti baasil teha mingi koondvaade, mis võtab rahvastikuregistrist ja SPR-ist andmeid ja siis see võib olla digitaalne surmatõend, aga kõik need variantid peavad olema seadustega või määrustega siis tagatud. Et see oleks võrdne paberkandjal surmatõendile. No jah, et selle samuse surmatõend, et tegelikult on ju nagu asja sisu see, mis aga selles surmapõhjuste tuvastamise seaduse selles mustandi kavandi eelnõus on, et tuleb lihtsalt matmisluba.
tuleb siis ideaalis tulevikus, et kui surma asjaolud on selged, see võib selguda ka teinekord peale lahkamist, aga siis, kui on põhimõtteliselt luba siis surnukehaga siis matta või tuhastada, et siis selle kohta tulebki nii-öelda luba, matmisluba või siis tuhastamisluba, nimetame seda matmisloaks, et siis see surmatõend kaobki ära, on lihtsalt matmisluba, millele saab siis elektrooniliselt juurde. Kas see siis on väljastatud, on väljastamata, kui on väljastatud, siis võibki siis surnukeha kas siis matta või tuhastada, et see oleks see tuleviku loogika, aga loomulikult seal on jah need nüansid, et kuidas seda siis kuvada, et asi on nagu väga, justkui tundub väga lihtne, aga seal on jah sellised siiski palju nüansse, mis tuleb seadusloomega ja hiljem ka siis tehniliselt ära lahendada või realiseerida. Ma just veel töötame välja ka mõõdikut ja juba praegu on selge, et see teenus on väga vajalik ja see võimaldab väga suurt ajalist kokkuhoidu, ehk siis see investeering, eriti juhul, kui enamus valdasid ja linnasid hakkab seda teenust pakkuma personaliseeritud sündmusteenuse raames, siis see vähendab oluliselt nii kodanike kui KOV-ide koormust. Praegu on väga palju käsitööd, väga palju paberimajandust, väga palju jooksmist arstide, KOV-ide ja asutuste vahel. Ja muidugi ka kasutaja mugavus. Tänapäeval tundub iseenesest mõistlik, et kõik tõendid ja avaldused on digitaliseeritud ja hästi vajab ka siis surmatõend digitaliseerimist. Kas on veel küsimusi? Viimane minut on jäänud. Kui ei ole, siis ma tahan tänada kõik, et tulite. Kui tekib hiljem küsimusi, võib mulle kirjutada. Teil on mu meili aadress olemas, et ma saatsin kutse selle kohtumisele. Ma usun, et Riia ja Elvel on valmis ka analüüsi tulemusi ja dokumentatsiooni teiega jagama. Märtsi lõpus on see täielikult valmis ja saab valmis ja üle antud. Et veel kord aitäh ja edu projektiga. Aitäh, head päeva. Saad päeva. Aitäh. Aitäh, head aega. Suur tänu, Kati, suur tänu, Konstantin, ilusat päeva.